Saluton, spektantoj, ni estas la Lunuloj, mi estas Liviro. Mi estas Retulino. Kaj ni ekmalsukcesis kontraŭ la kulo de Ktulho. Do, por reklopodi ni bezonas pli da ĉi tiajn vitrajn aĵojn. Lensojn, mi pensas. Lensojn. Kaj ankaŭ mi volas krei ion pli utilan. Ok, kvar. Kion vi bezonas? Sep. Okej. Sep ingotoj. Do mi povas krei tre bonan Jes, vi faru tion. Tio estas utila. Do mi povas damaĝi ĝin iom. Naŭ. Okej, mi kreos. Bone. Kaj mi remetos tiu. Kiel mi povas krei sagojn? Bona demando. Mi serĉos rapide. Ĉar ni bezonas tion ankaŭ. Vi povas havi miajn. Sed kiel ni povas fari ilin? Verŝajne kun ligno, se mi havas lignojn. Mi serĉas, mi serĉas. Mi rigardis ĝin. Mi staris je la malpravan lokon. Oh, vi trovis ĝin? Jes. Ah, bona. Okej. Mi havas multon nun. Oh, bona. Sed por batali kontraŭ la okulo ree, ni devas atingi pli da lensojn. Okej. Kaj ni atingas ilin per batalo kontraŭ la aliajn okulojn, kiu estas trovita ekstere sur, la etaj okuloj. Oh, sur la nokto, sed la mateno venis. Do, eble ni povas fari alian aĵon. Jes, mi esploros tre suben, kaj se mi trovas okulojn, mi kontraŭbatalos ilin. Okej. Mi bezonas ses lensojn. Okej, mi serĉos ankaŭ. En la meza tempo mi kreos litojn. Okej. Do, ni ne devas reviviĝi en tiu truo. Okej, tio estus utila. Metu. Okej. Suben, suben, suben. Oh, kio estas tio? Ah! Io atakas min. Kaj mi ne ŝatas. Kio ĝi estas? Ĉu vermo? Ne, fajra monstro. Oh! Ah, tiu. Estas fajra demoneto. Oh, bone. Tio. Oh, tro potenca por mi. Adiaŭ! Okej, eble ni ne estas preta por tiu loko. Baldaŭ. Wow! Zombio, io falis sur mia kapo. Ĉu via kapo okeas? Mi pensas, jes. Oni povas krei pli interesajn sagojn ankaŭ. Ĉu li faras pli da damaĝon? Jes, la kutimaj sagoj faras 5. Jes. Se vi uzas, mi pensas, torĉojn. Jes. Se vi uzas torĉojn por enfajrigi ilin, ĝi iras el 5 al 7. Ah, interesa. Do tio estas eta, sed ĝi eble estas utila. Eble, eble. Ah, mi volas vendi ion. Oh, bona. Okej, adiaŭ. Birdo. Ĉu malica birdo? Nu, kion ni faros nun? Mi volas esplori Dekstre. Okej, mi kreas teksilon. Teksilon? Jes. Kio estas tio? Ĝi estas loko, ĝi estas la vorto de la tago. Oh. Kaj ĝi estas loko por krei, mi havas fadenoj de araneoj. Okej. Ĉar mi volas krei silkon. Kaj por tio mi bezonas teksilon. Simila al trikotaĵo? Okej. Trikoti estas la vorto, ĉu ne? Por uzi du bastonoj por meti fadenon. Oh, mi ne tute memoras. Okej. Ĉapeloj kaj aliaj aĵoj. Do mi faras tion. Estas tre facile por esplori dekstre. Estas vojo kaj torĉoj. Interesa, ĉu ne? Jes. Kiu metis la torĉojn? Estas mi. Amikaj monstroj? Jes, mi. Mi estas la amika monstro. Oh, okej. Mi trovis purpurajn kreskaĵojn. Ah! Oh! Kaj ili damaĝas. Oh. Jes, prizorgu. Tio estas danĝera. Sed se mi povas trovi la florojn, tio estus utila. Trovi kio? La florojn? Florojn kreskas tien. Kaj mi povas uzi ilin por krei pociojn. Okej. Se vi volas. Se vi rigardas florojn. Sed eble vi estas okupita. Aha. Okej. Ah, pli da torĉoj. Bone. Oh, tio estas la malbenita lando. Ah. Oh, mi ne intencis preni la pocion tie. Okej, mi kreis liton. Mi pensas, ke nun vi povas klaku dekstre sur la lito, kaj vi revivigos sur la lito. Oh, interesa. Ah, forgesu. Mi ne iros tien. Danĝera. Dankon por krei la liton. Mi venos al ĝin jam. Rapide. Oh! Fosu, fosu, fosu. Ah, mi ne povas rompi kelkajn ŝtonojn. Jes, mi pensas, ke tiaj ŝtonoj bezonas fortan pilon. Sed mi havas platena hakilo. Tre forta. Mi certas. Ah! Aha! Strangaj bestoj. Ili ne manĝos mian animon. Ĉu ili volas vian animon? Tio estas la nomo. Tio estas timinda. Ja. Ataku! Ne staru tie. Mi batalas, ne estas tre malbona. Okej. Ja. Okej, mi devas krei ponton ĉi tie. Mi preskaŭ falis. Ne falu. Ho, la monstroj estas multaj. Jes, estas danĝera lando. Estas freneze por iri tien. Mi estas kuraĝa por iri tien, mi intencis diri. Okej, tio ankaŭ. Vi ankaŭ estas kuraĝa. Kion vi trovas? Ne multajn interesajn aĵojn. Tio malbone. Uf, preskaŭ mortis. Ĉu vi ankoraŭ havas pociojn, aŭ ĉu vi uzis ĉion? Mi revenos. Mi ne ŝatas tiun landon. Ĉi tiun landon. Jes, ni ne estas pretaj, mi pensas. Ah, mi batalas sufiĉe bone. Sed. Bone. Kiam la nokto venas? Mi esperas, ke ne tre baldaŭ, ĉar mi estas en En la stranga lando. Oh, for. Okej. Mi revenis al la vintrolando. Okej, do vi proksimiĝas, mi supozas. Jes. Ah, vi sekvis min, ĉu? Ne? Anima manĝanto. Oh, okej, mi ne sekvis vin. Venu, glacia ŝlimo. Okej. Ja. Mi ne memoras, mi pensas, ke eble mi jam estis ĉi tie. Oh, stranga loko. Oh! Mi trovas. Oh! Mi trovis keston en la ĝangalo. Ĉu? Jes. Kio ĝi enhavas? Ĝi enhavas spezojn, torĉojn, pociojn, sagojn, ŝnurojn. Interesan armilon. Platena. Mi volas. Donu. Ĉu vi havas? Jes, ne multon. Sed iom. Sed jes. Tio ĉiam estas bona. Mi pensas, ke eble nokto venas. Ah, ĉu? Okej, mi revenos. Jes. Mi volas helpi atingi okulojn. Ruziĝas. Okej, mi venas. Okej, vi verŝajne estis tie antaŭ mi, sed ne gravas. Okej, mi estas sur la tersurfaĵo. Okej. Tio estas la vorto? Mi ne memoras. Mi pensas, ke tio estas la vorto. Jes, mi pensas, ke ni uzis tiun vorton. Okej, mi klopodas preni iom da ercon antaŭ mi revenas. Ah, ĝi nur estas ŝtono. Mi revenas. Okej, mi ne bezonas ŝtonon. Estas multon. Sed unue mi havas problemon kun monstro. Okej. Oh, vespertoj! Oh, vi pravas, ili estas malbonaj. Oh, mia korpo. Mi ne fidis. Mi supozis, ke eble vi estis malprava. Oh, ĉu? Ete. Ne tute, sed ete. Okej. Ŝlimo volas batali. Batali kontraŭ ŝlimoj nun. Okej. Mi revenas! Mi ne mortos. Ankoraŭ ne estas nokto, sed estas proksima. Ĝi venas malrapide. Bedaŭras. Kial do malrapide? Ni povas ŝanĝi tion en la menuoj. Bona novaĵo, Lipiro. Kio? Mi trovis semojn por la herboj de la ĝangalo. Ah. Kaj tio estas utila. Por kio? Kelkaj semoj nur ŝatas kreski sur ĝangala herbo. Do nun mi povas havi etan ĝangalon apud nia domo. Interesa. Do Mahela. Saluton! Oh! Mi pensis, ke vi estis tre rapida zombio! Stultulo! Oh. Kial, Lipiro? Oh. Mi faras tion en la via vera mondo, ankaŭ, spektaro. Mi ŝatas fari ŝercojn. Jes, mi estas do amuza. Mi pensas, ke li estas tre amuza. Ah, Lipiro. Vi estis so rapida. Ah, mi do timis. Mi pensis, oh ne! Freneza monstro. Mi mortos. Kie estas la okulojn? Ili venas. La zombioj ne ĉeestas nun. Ankaŭ. Mi trovis kelkajn zombiojn. Oh, ĉu vere? Oh, per la tempon. Estas tempo por halti. Nun ni haltos ĉi tien. Spektaro, dankon por rigardas, kaj ĝis mi renkontos. Adiaŭ! Adiaŭ!